Pamiarsa, pangrauh wisatawan mancanegara Wisman ka Bali ring bulan April warsa 2022 kauningin nincap. Parindikan inucap sinarengan ring tedunnyané uger-uger pelaku perjalanan ring tengahing kahanan pandemi COVID-19. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno maosang, wénten lelima negara sané pinaka genah pinih akéh pangrauh ka Bali. Lelima inucap luiré Australia, Inggris, Singapura, Amerika Serikat, saha Prancis. Dané nlatarang ring bulan Maret warsa 2022, wilangan pangrauh Wisman ka Bali nyihnayang panincapan, inggih punika kantos langkungan 9% saihang ring bulan Februari warsa 2022. Paiketan dané setata maprakanti sareng perusahaan maskapai internasional antuk ngwewehin kawéntenan tur maning galah penerbangan ka Indonesia pamekas nuju Bali. Silih tunggilnyané malarapan sokongan saking Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Kemenparekraf, nglaksanayang program promosi antuk skema kerjasama terpadu pantaraning perusahaan maskapai penerbangan sané nyayubin indik industri wisata tur ngranjing ring Arabian Travel Market, ATM Dubai, saha South Asia Travel and Tourism Exchange ring India. Parikrama puniki kaaptiang nincapang pangrauh Wisman ka Indonesia, dahat nyokong panglimbakan industri penerbangan internasional. Napi malih ring pamargin kebijakan relaksasi sampun kakawitin, makadi ngandegang uger-uger indik PCR miwah antigen saha nedunang uger-uger prokes sakadi ngangge masker. Lianan punika, Menparekraf taler nguduhang mangda perusahaan maskapai internasional ngawewehin penerbangan ka Indonesia antuk mungkah malih panyiagayan rute perjalanan. Kebijakan antuk nenten ngawigunayang PCR kabuatang antuk nincapang daya saing pariwisata sareng negara kompetitor makadi Singapura, Malaysia, saha Thailand, sane sadurungnyane sampun ngamargiang kebijakan inucap. Punika matetujon antuk nangiang ekonomi nasional, pamekasnyane ring sektor pariwisata. Bali Post nguningayang.